Halo, selamat datang lagi di channel ini. Di video kali ini saya akan membagikan beberapa sound effect yang mungkin teman-teman bisa gunakan nantinya. Untuk link downloadnya udah saya sediakan di deskripsi, jadi teman-teman bisa download. Ada beberapa sound effect yang saya sediakan di sini. Teman-teman tentunya nanti bisa cek sendiri ya. Nah, di video ini saya juga akan memberikan sebuah contoh dan sebuah tutorial, lebih tepatnya sih menggunakan transisi, dan kita akan menempatkan sound effect ini untuk memberikan kesan soundnya pada transisi yang akan kita gunakan. Contohnya seperti ini. Nah jadi pada bagian perpindahan footage yang ini dengan yang ini terdapat kalau teman-teman perhatikan di videonya terdapat kayak semacam cahaya kemerah-merahan, kekuningan gitu. Oke. Langsung saja ke tutorialnya. Nah, di sini saya menggunakan Adobe Premiere Pro CC 2017. Oke. Di sini saya sudah mempunyai dua footage tentunya. Oke. Nah, jadi pada bagian ujung footage yang pertama, di bagian akhirnya itu sengaja saya cepatkan, jadi, dan juga di bagian awal footage yang kedua juga saya cepatkan. Oke. Nah, saya juga sudah menyediakan efek transisinya yang saya beri nama di sini facelift transisi. Jadi ini semacam light gitu. Teman-teman tinggal drag ke com projectnya, nanti tinggal masukin. Saya drag, sudah ada. Saya drag ke bagian atas ini. Oke. Nah, pada efek kontrol dan mode-nya akan saya ganti menjadi screen. Nah, jika sudah, masukkan sound effect yang udah saya sediakan di link. Teman-teman tinggal download, tinggal masukkan ke sini, lalu sesuaikan dengan efek transisi kita tadi. Oke. Masukkan di sana. Oke, jika sudah, oke. Nah, buat teman-teman saya juga merekomendasikan channel Batam Kamera. Teman-teman bisa kunjungi, link juga udah saya sediakan di bawah. Channel ini juga sangat saya rekomendasikan, apalagi buat teman-teman yang pengen tahu seputar dunia kamera, dunia videografi, live stream, dan segala macam. Oke, terima kasih udah nonton video kali ini. Saya harap video ini bisa bermanfaat buat teman-teman. Share video ini dan jangan lupa like dan komen. Jika teman-teman ada pertanyaan seputar dunia wedding fotografi dan wedding videografi, baik seputar produksi ataupun pas praproduksi, dan juga mungkin seputar editingnya atau apa segala macam, teman-teman boleh tinggalkan komentar di bawah, tinggalkan pertanyaan. Jika saya bisa bantu jawab, akan saya bantu. Terima kasih, bye-bye.